Zamboangueza. Kaya sumuko ka na lang. Hindi pa ito Darna ang ating pagtapos. Kailangan ko paghandaan ang kasunod namin na pagtutuos ni Black Darna. Kailangan pag-isipan ko kung paano siya matalo para hindi na siya makakalsada dito sa amin.